Ankara'da bir gün teknoloji tur oynayacağız. Yani sırtın öğretmen. Evet arkadaşlar, Kaptan Konsol kanalına hoş geldiniz. Bugün Kuzey ile Scary Teacher'ın saçlarını yok edeceğiz. Ne? Evet, saçları yok olacak Scary'nin. Hazır mıyız Kuzeyciğim? Başlayalım mı? Evet arkadaşlar, başlıyoruz şimdi. Diyor ki şu an git diyor, şampuanın içerisine saç sökücüyü banyoda boşalt diyor. Tamam mı? O şekilde bir şeyler yapacağız. Hadi bakalım. Evet, şimdi gitti kendine duş. Arkadaşlar, evet, küvetin içine suyu bastı ama biz ona gününü göstereceğiz değil mi Kuzeyciğim? Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz. Oo, kapıyı kilitlemiş, görüyor musun? Bak bak bak. Anahtar kullan diyor. Zile basayım mı ya abi? Dur bak. Duymaz ki. Ya. Allah'ım, gelişe bakar mısınız şunun ya? Arkadaşlar, gelişe bakar mısınız? Evet. Hadi bakalım hemen. Baba, ben nasıl gireceğimi biliyorum. Nasıl gireceğiz? Versene be. Dur. Şuraya ben çıkayım, sana vereyim. Aa, burada ne yazıyor? Bilmem. Kötü bir gün diyor. Heh. Spor salonuna giderek daha iyi olabilir diyor. Ne istiyorsan al bakalım. Sen yap bakalım. Arkadaşlar, Kuzey şimdi oynuyor. Hadi bakalım. Papyon nerede? Sen diyordun ben biliyorum diye. Devam et bakalım. Orada mutfağa iniyordu. Yanlış bilmiyorsam orası mutfağa iniyor babacığım. Babacığım duş orada değil. Şimdi aşağı in. O yukarıya çıkıyor, aşağı in. Şimdi evet, mutfaktayız. Mutfaktayız. Bir yere inmene gerek yok, zaten aşağıdayız yani, nereye gideceğim? Aa, çikolata var. Canım çikolata çekti. Çikolatayı yiyelim. Git de ben bulayım babacığım ondan sana. Tamam baba. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar ben aldım. Bakalım. Kuzeyciğim, teşekkür ederim yardımların için. Arkadaşlar, Kuzey benim için çok iyi bir partner. Giyim odası. Aşağı mı? Oo, nereden geliyor? Nereden geldiğini gördün mü? Mutfak. Dur. Oo, hanımefendiyi gördün mü? Baba, onu yıkayalım. Şura ne? Onu yıkayacak mı? Örümcekli oda. Onu izliyorum ben zaten bir yandan da. Buracığım. Hayır, Ofis. oraya bak, oradan gör. O seni yakalasın. Riskli. Şimdi başlıyorum. Şampuanımızı aldık da nerede bizimki? Mutfakta yürüyemiyor. Şampuan da demeyelim bunu. Bu saç sökücü. Devam et. Şu an mutfakta yürüyemiyor. Devam edelim. Müzik workshop. Ha, orada kaldı arkadaşlar bu arada. Bedroom. Bakalım. Bedroom. Hanımefendi ayarlamış her şeyini. Arkadaşlar bize bakın. Kuzey bize bakın. Baba, tamam, Beyler. oynama. Oynamaya dalamıyor. Arkadaşlar, şimdi diyor ki kaç. Hadi kaç. Dur, şunu da alayım da yanımda götüreyim. Bu bana belki lazım. Eyvah. Oğlum, nasıl kaçacağız lan harbiden? Damla. Bu Mrs. Baba, oradan damla. Nasıl açtık? İnanmıyorum ben, yok böyle bir şey. Hemen hızlı hemen spor salonundan gidiyoruz. Ya çok güzel spor salonu var. Ama gerçekten imreniyorum yani. Çok güzel bir spor salonu kurmuş kendine. Baksana. Eski güzellik spor salonu falan. Baba, tamam, çık oradan. Oo, Miss Universe. Mükemmel. Baba. Abo. Baba, adını inmem lazım. Dur. Kapıyı kapatalım da. Nereye gidiyor bu ya? Ya bu var ya bu. Biri oradan. Bu yine benim karşıma gelir, daha da hayırlısı. Gelir Kuzey, ben bunu biliyorum. Aslında ne oldu ya? Nerede bu? Kuzey var ya, tam yanımızda şu an. Ne? Ya. Ona gelebilir. Cem. Oğlum bu yürüyor lan. Bu yürüyor. Kuzey, bu var ya.
Eyvah. Eyvah. Kaçma. Ana. Ne oldu? Orada durdu. Baba oradan dön. Oradan dön. Arkadaşlar bu bizim... Hayır. Aha. Geliyor. Ben sana söyleyeyim. Gelsin gelsin. Baba. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Bu sefer kaçtı bir şey şansı. Baba dışarıya tık. Lütfen. Çıkıyor mu? Evet. Oğlum orada bak Miss Sisti. Ben onu izleyeceğim şimdi. Baba. Miss Sisti daha nasıl karşılaştık Baba biz seninle? hayır. Oğlum görmez o bizi görmez. Görmez mi? Göremez bak aşağıdayım ben. Hey Miss Sisti. Bak yanımda kim var? Baba sen. Miss Sisti çok yavaş arkadaşlar ya. Baba ama. Siz de bu arada Miss Sisti'yi beklerken hemen bir abone olalım arkadaşlar kanalımıza. Baba ben de o seni gören haberim. Görmez. Arkadaşlar. Baba. Şimdi dışa giriyor Miss Sisti. Tamam. Miss Sisti girdi. Şimdi ne güzel duşunu alacak bak. Biz sana hiç bir durak durmadık. Evet biz sana hiçbir şey yapmadık şimdi göreceğiz. Evet. Bakalım. Hiçbir şey yapmadık. Sen saça bak saça. Miss Sisti kendini görünce ne yapacak? Oo saçlar bana oldu diyor. Kara olansın sen. Kara olan. How will I be crowned Miss World Oo now? çok güzel. Arkadaşlar Kız kara olan olur mu? şimdi evet arkadaşlar diyor ki güneşlenecek diyor. O diyor güneşlenmemesi lazım. Onun için sandalyesinin ayağını keselim. Hazır mıyız? Evet. Başlıyoruz. Çok basit olacak arkadaşlar bu. Ne diyor artık? Neyle keseceğiz ama? Testereyle herhalde değil mi? Testere. Aa spor yapıyor. Vay be. Ne böyle yapıyor ya. Kuzey squat yapıyor görüyor musun? Bu da yapıyor bu arada. Sürekli spor yapıyor. Bunun sebebi de herhalde bize karşı koyabilmek için. Şöyle bakalım kimi göreceğim. Bak yine yapıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Tamam. Dokuyak. Diyor ki bir ağaç kesiciyi bul diyor. Yani testeresi. Ağaç kesteresi bul. Kestere ne ya? Kestere. Oo bakın ayı kapan arkadaşlar. Al onu. Bak, biz ayı mıyız ya? Ayı. Ayı deniliyor. Ama benzin var. Aslında benzinle mi ayağını kessek? Nasıl olur? Kesilir mi benzin? Hayır. Benzin kesici bir alet değildir. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Elimize testeremize. Diyor ki şu an bunlar da kolay. sandalyenin ayağını kes diyor. Bunlar Arkadaşlar da kolay baba ya. sandalye güneşleneceği sandalyenin ayağı. Ben de bunlar da kolay baba. Evet bu biraz basit olacak gibi. Şöyle gidelim. Bizimki nerede güneşleniyor ben onu bilmiyorum. Biraz da anne baba yakınlaşmıştı. Yakınlaşmıştık değil mi? Ya buralar var ya bu evi de çok güzel ama arkadaşlar. Ha burada. Evet. Bu mu? Hayır üçüncü Bu değil. sıradaki. Üçüncü sıradaki mi? Tamam. Burada mı güneşleniyor hanımefendi? Şöyle yapalım. Koş diyor. Scary Teacher'dan önce koş diyor. Ben nereye geçeyim şöyle bir şeyler yapalım mı? Hayır yap. Yapar bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar sessiz olmamız lazım. Anam. Ben neredeyim? Onun içine girdim. Arkadaşlar inşallah beni görmez. Saunadayım şu an. Sauna doğru seyrediyorum arkadaşlar. Kuzey saunadayım. Saunayı bilmeyen arkadaşlar için sauna sıcak bir ortamdır. Vücudumuzu ısıtır. Buharla ısıtırır. Gününü gösterdik. Yıldızlar dönüyor etrafında Kuzey. Evet arkadaşlar. Bu bölümü de geçtik. Çak. Aslan oğlum benim. Yeah. Evet arkadaşlar şimdi yeni bir görev daha. Evet. Evet ne diyor? Ateş yanan yere. Beğendin kuyudan. Evet arkadaşlar.
şöminesine benzin dökeceğiz. Yanlış. Önce bir söndüreceğiz, sonra benzin dökeceğiz. Görevimiz başlıyor şu an. Üşümüş. Onun bu son. Benzini daha hani görmüştük, hatırladın mı yerini? Nerede benzin? Kirare. Evet. Ne? Şimdi diyor ki 2000'kileri bizimkiler. bizimkiler. Kuzeyler güzel espriler. Kiminkiler? Bizimkiler ha? Aha. Arkadaşlar bidonu aldım. Elimdeki bidon, yani yanlış anlamayın. Hiç bidona benzemiyor belki ama nerede bu şöminesinin yerini tam biliyor musun Kuzey? Bilmem. Buluruz. Hiç dikkat etmedim biliyor musun? Ya hep de spor salonundan giriyoruz. Biz Kuzey'le spor yapmayı seviyoruz değil mi? Aa şömine orada. Nerede bu ya? Kadın nerede? İlk bölümde arkadaşlar yüz yüze geldik. Direkt karşı. Evet. Bir şey unuttuk. Benim su da almam lazım. Tabii. Niye? Su almam lazım oğlum mutfaktan. Ay geliyor Kuzey. Kaçayım. Ben de var. Şimdi önce bir suyla söndüreceğiz yoksa biz yanarız. O yukarıda. Şimdi bakıyorum. 2 tane. Evet şimdi 2 tane oldu. Evet geliyor ya. Ya yine geliyor, eyvah. Eyvah, kaçmam lazım. Eyvah. Punish you. Beyler işim çok zor. Mutfakta. Beyler işim çok zor. Nereye mi tuttu? Evet. Baba. Yukarıda mı şu an? Yani yukarıda. Ya nasıl bir kadın bu? Aşağıya iniyor ya. Nereden alacağım suyu? Kuzey suyu nereden alacağım oğlum? Evet, su burada. Tamam. Arkadaşlar önce Cim'de çok güzel. Cim'e gitmiş. Önce suyla ben şurayı bir söndüreyim. Ay ben yanacaktım Kuzey. 2 bidonda benzinim var. Bir bunu. Şimdi bir benzini dağıttık arkadaşlar. Bir tane daha var. O gelmeden kaç diyor. Şimdi biz şöyle yapalım arkadaşlar. Bizi biliyorsunuz, izlemeyi çok severiz. Scary Teacher'ın bu anını Baba. şuradan görmek Sakın, istiyorum. sakın. Kuzey var ya, bir gelirse ben bittim. Çıkamam da buradan. Hayır baba, sektirmeden gelir o. Gelir değil mi? Baba saklan orada. Bakma. Valla şu önüne arkadaşlar. Kuzey gelirse var ya, o buraya girdiğinde ben soldan kaçacağım. Bekliyoruz ya, çok yavaş. Evet, göremedi öyle. Patladı. Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Bir kere harikamızı kaldırmadık ya. Oyunumuzun sonuna geldik. Scary Teacher Bomb. Ne oldu? Bomb. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, abone olup beğenirseniz çok teşekkür ederiz. İnanılmaz derecede izleniyoruz ama birçoğunluğu abone olmadan seyrediyor. Abone olursanız çok seviniriz. Çok sağ olun.